Hello, sopi u le nao, gol le paite ho. Thusim ngainom a, hiche ka channel a hung lut jouse, ka jana, ka ngailutna salam kahin peuve. Tunia jong, atah a ana lhung, thilha thusim khat ina ngaikhom kit diu ahin, gol le paite hon jong, ka video like neina bolpeh un lang, iloi igol khat le ni koma jong, link share ana bol u hite. Tunia iseikhom diu chu ahile, ahatmo jojo, thilhan mai hen tia, ucha mi ni kitepna, kichat um le tijat um tah, thilha thusim ana ngaikhom u hite. Thinglhang khosung khat ahin, ucha pasal sagi, tahsa phatah tah le thahat tah a kisei mangmo, inko khat hi ana um uvin. Amaho ucha hi, toh le tham hihen lang, ipi lang lang hijongle, ahat thei lheh jeng uvin, amachal thei lheh jeng un ahi. Atahsau alet thei a, ahat thei lheh jeh u chun, khosung miho hin ana ging thei lheh jeng un ahi. Athanei dan u le ana hat dan u chu, pasal li le nga in kitho a adop thing le song ti ho chu, amaho mi khat dop jou kham le put jou kham bep bou ana hi in. Ahin, itobang in atahsau pha hen lang hat lheh jongleu, midang noisena le doumah thei imacha ana bol ngai pouvin, khankho neitah in hinkho ana mang un ahi. Amavang, hiche pasal sagi uchate lah ahin, alhum penpa chungchat a pa hi, amaho lah a dingin atahsa jong aneo pen in, ahin tahsa neo pen hijongle, ama hi akukal in, alouchal in, alung akhoh in, koimacha ginna le kichatna ana nei pon. Niseh mai a chun mi toh ana kina jing in, kihatsah tah le kihansah tah in ahinkho ana mang in ahi. Akhoh tah khat chu, ama hin thilha sangah ho jong challenge ana bol jin, atah a ana tokhah lou jin, anop nop in ana hamdoh jin, tho thei hil thei mi ahilou jin, a insung mite le aloi agolte, khosung mi hon jong ama chu imacha aseipeh nom ji tapouvin, achennau khu mun gamgil ahi toh, thilha sangah tamna mun ahi toh ahile, anu le apate, khosung mi hon jong anop nop a aman thu asei ji a, thilha sangah jong challenge ana bol ji jeh a chun, nikho khat le ipi ahung chang dem ti chu alungkhampi ji un ahi. Insunga numei umlou, pasal honte ahi jeh un, toh le tham ijakai, in natoh hihen lang, pamlang natoh hijongle, thingpoh tuikhai chan geijin amahon ana kibol chop ji uvin, chutoh kilhon in, nikhat hi alhum penpa toh chun chot le min chang asuhon tan ahile, anaopa hi aneo pen ahi toh kilhon in, ana lungset un ahile, toh le tham lama jong atha ana sejep in, dei banga toh le tham a manchah thei ahi behseh pon, athaset dehduh jeh in, achang suh hon jong amachal but hon pon, tin nga tin gup lang suh ding anei hon jeh in, a upa hin anono jeng in, ahinla, chomkhat asuh in, anga loiloi jeng in ahile, ama hi alungkhoh toh ahile, ngaidan khat ahin sem tan, anaopan jong thase lou hela, phatecha chang asuh theina dingin, kitepna khat ahin sem tan, chol louva, hucha khat suhchai teitei ding, asuhchai jou lou lou chu thilhan mai hen o, tin anaopa koma chun ahin sei tan. Anaopa chun angapcha behseh pon, ahinla, a upa chu ahina ahetsa ahi jeh in, imacha asei nom kit pon. Chang suhna chotlep jong chu ako lenthim tah a kisem ahi jeh in, hucha khat dimset ithun le, sumko khat toh akitoh chatchat in, hiche chu chol louva, kinga lou hela, akichai tokah sea suh ding, hiche pucha khat thun khat chu achai masang sea, anga uma asuh jou lou lou chu, agam chena a thilhan lhem hen, thilhan mai hen tin, kitepna khat ahin nei hon tan. Hiche phat a chun, anaopa jong akichat jeh in ahung ha pan tan. Hitichun, ahung kisuh tettet hon tan ahile, chang jong chu ahin suchai dihdih lhon tan. Thumvei, kucha thum vel akivat nalaiyin, anaopa chu avet le, a-ulchim avet jeng tah jeh chun alungset in, akichat jong chu ahe in, akitepna lhon chu achunga alhun ding chu adei kit pon. Alel ding ahet tah jeh a chun aman jong hiche thumvei suh um nalai abangkhai jouse chu achangseh in ahin sutan. Ama jong nivei asuhna a chun kinga louvin asulhung jou tapon. Alel behseh phat in chomkhat ahung kichol tan ahile, anaopan jong ahin nuisat in, toh le tah kop a chun, tua chu thilhan nabol chah ding ahitai ahin tipeh in, aman jong, khoh kasapoi, anop le eilhem tante atin, akichol peh in, hiti chun anaopa chunga akitepna lhon chu alhun ding adeilou jeh in, achangseh in lel sasan chang chu ahin suchai hamham tan ahi. Akisuhchai lhon a, in lam ahin jot lhon pet in, anaopan, He o, thilha ho hi nakichat lou ham? Ibola thilha a pou nakitep ham? Thilhan nasuhboi ji lou ham? atile, tuni chan in imachan eisuboi poi. Thilhan jong eilhem ngai poi kei, atin. Imachan jong angaito pon, kichatna jong anei deh pon ahi. Ama hi gamlen thanom mi ahin, sa jong ijat ham ana kap tan. Nikhat hi aman jong gamlen louna asot jap jeng tai, sa jong duchat nom e atin. Vangphat a sa neo khat tou akikap khah le tin, ama jong gamin agache tan. In a konin nilhum masang jep in akipatdoh in, thingga san anehna chan ding aum le, hin chan paipai ding tin, torch light ho jong akichoi jin. Hiti chun meilou meichang jong ningjat in akipoh in, thanom tah in gamlang chu ajon tan. Kho le kho kijot matna lhanglam chu agajui in, athingga chan jina, agamlen jina joi lamka aphah phat in, ama jong chomkhat aga kichol pah in ahile, agal langa, mol langa kipat a chun numei ogin khat, melse tah a gamlah le kom ho a kithong jen jun jeng chu ahin ja tan ahile, aman jong adatmo lheh jengin, koi jong hi ding hija, ipi tia chuti kapen ahita ding o tin agelin, koi ahi ding la ahepon, gachena dingin la aga gamla jep kit in, ama jong adingdoh in, numei khat ogin ajahna lang tah chun aman jong akol chu adoh in, phatechan aga ngai in ahile, numei chapang lungkhoh tah, anu ham apa ham in adalhah a, anung ajui got a, khat in atuh tang a, datah a kitom a, kapen tho jeng ho dan a khun, ama in jong aja in, ahinla, hiche lai gamlah tah a hitobang alhun ding chu thil hithei ahi kit pon. Ama jong alungthim anopmo lheh jengin, abang le hiche agal a mol chu iga leplhah a ahile, naicha a kho khat kipha ahi jeh chun, hiche khomi ho chu ogin hung kithong kajah khel maimai hinte tin agelin, nilhum ding pon ma ahung hi phat in ama jong kivaigei khante tin, kino tah in athingga channa lama chun aga chesuh tan ahi. Asa channa mun, thingga umna aga lhun phat in, aman jong aga ven ahile, aphung noi lah chu aga aha pul lheh jengin, salei, sakih, sagol ti hon aha lo lheh jengin ahile, ama jong atha anomin, khothim masangin touna ding kem akin thei lamin akisemin, asem jou phat in sa chu achang pan tan ahi. Ama jong thipchatna chat loh loh hela sa achan laitah ahin, thom ahung kija pan tan. Atouna kem lhang lang, dop lah lang chu ahung poh thethu tan ahile, aman jong phatechan aga ngaiyin, sagol hon hung lut danin ahen, ama jong phatechan meipum ho kaosa in, light ho ready san ana kikoiyin, hiche sacha gin poh thethu jong chu ahung chal phei phei in, ama noidon lah ho chu ahin phatan, vohchan ana neh ham lah lah bangin, atouna noidon lah ho chu ahung kine poh thethu tan ahile, aman jong kap dingin alaiho le ameithal chu ahin kidop kang tan. Ahung nai cheh cheh phat na hin aman jong kaosan adoi tan. Alight toh ameithal chu amehbeh in, atorch light chu ga on a, kap pai jing ding atile ahung vah thei tapon. Hitia alight ahung vah theilou phat in ama jong athang atom lheh jengin, ahinlah aha euva, aha cha jongle sa chun ahetna jam ding ahi jeh chun, lungdei hat tah in kangkang in alight chu abeng lele in ahile, ahung vah thei tan. Alight ahung phat kit phat in aman jong sa chu kap ding tin ahin kho in ahin doi lele tan ahile, imacha sa mu ding aum ta mong mong pon. Athom gin u jong imacha akija tapon. Pumthip in athip lha jeng tan. Lam ni lam thum bep a akikahpi akom avel a sa um ho chu khatcha cha mu ding aum talou phat na chun, ama jong alung adong lheh jengin, ole, light kakisem kah sunga hi sa ho hi jam mang gam hitam tia agel jongle, thil hithei in akoi pon. Ajeh chu jan noiya hi jucha neocha, ganhing neocha acha jongle, apo gin kija let ahin, hiche salen ho chu ajam uva ahile, poh thethu jeng diu ahin. Hitia thipchetna khatvei thutna minute 1 minute 2 kah a aman gam jeng u chu ama jong agel in ahile, alung adong mama jengin, alangkhat a kichatna jong ahin nei thim tan ahi. Sa chu la kikap tei le atin, kichat thim vangin adalha nom deh pon. Phat chomkhat chu aman jong achang nalai in ahile, go neocha cha ahung phin in, aman jong aga kho jap jap in ahile, meijun ho chu ahung kai nasa lheh jengin, gomal nal jet in ajuju jeng tan ahile, atha ahung se thim tan. Ameipum a semchop ahi jeh chun, gomal ho akot kotna ahile ging thei talou ding ahi jeh in, kikum lhan tin, in langa kiche tante tia akigel laitah ahin, kining chang louvin thakhat thut in numei khat hi hanoi in ahung nui tan ahile, ama jong aking lheh jengin, atouna kham bep seuva neocha a thing chunga kem akisem ahi jeh chun, iha cha thim jongle kiloh lele jeng ahin, akinvalna lamin ameipum jong akile lhahsah kit tan. Chubang gamnoi, muthim, munthip lah a mi ahung nui jeng ding chu atahsan thei mong mong tapon. Thilha ahi ding agel le, tijatnan ahin bom in, alu abom tipha bangin akihet in, akinthei lamin ama jong atouna muna konin akijot lhah in, asachanna mun chu mun ken ahi jeh in, ameithal kilelha jong noilang doplang tah a chun aga kithol lha in, ama jong atijat lheh jeng vangin, ameithal chu a-it in, akichat toh ahile, ala dinga aga chesuh le, go aphin phin jeng jeh a chun leiset chu anal lheh jeng tan. Akithol suh in, dopsenan aga kinei in, dop lah a chun ama jong akeng lang ichan ham aga kichot lut in, asah jep a ameithal kitang chu ahin kichoi touvin, ahung touvin ahile, ama jong akisaidan jengin, akichatna atijat lheh jeng vangin, akaldoh vah vah thei pon. Minui gin chun la ama chu avel kol le jengin, abang le athip jap jin, abang le ahung kithah pat kit jin ahile, ama jong aking jap jap jengin, akicha lheh jengin ahi. Atijat val jeh in, chol le nan jong ahe tapon. Khosung lang jonin ahung lhai pai pai tan ahile, anung lang tah a konin mi khat ahung tuhsah in, aman jong mi tah ahi, mi lhem ahi, nahsah louvin, jangjal in, in lang thidal in ahin deltho tan ahi. In aga lhun phat in, a inkoten, ipi nahung ti ham, sa nahin kap ham, ipi tia chubang sia chu bonlhoh dehduh jeng nahi ham tin ahin dong tauvin ahile, aman jong thudih chat aseidoh nom tapon. Ajeh chu kihansah tah mi ahi jeh chun, ajole khat in einuisat inte atin, hiche thu ho chu mi komin asei tapon ahi. Go ajuh a anal val jeh a kahung kiselhuh a le kanet dehduh ahi atin, sachanna thei ahilou phat na kahung jamdoh ahitai, tin aseijin alep mang tan ahi. Akhatvei thiltona ahi jeh in athilto chu agelgel jengin, nasa asah in, akicha dandan jengin ahi. Ahinla khatcha akihetsah pon ahi. Hiche nia kona chun ama hi ajing nikho in jong adammopi lou in, atiho anommo in, ahinlah ahung phatdoh kit phat in angai bep bep in aumin, akholai lenna ho le aloi agol sah le lhang ho toh ahoulim khom ji teng uleh, nakichat ji lou ham, igam uva min thilha tam dan ahilouleh sachang hon, vahsuh vahtou hon thil ato ji dan ho thu asei sei ji ho hi nangin nato khah lou ham, nakichat lou ham, tia adoh ji teng uleh, aman, kakicha poi, kamit tah a kamu jeng louleh kicha ponge, tin kamcheng ana lha kit in ahi. Ni ijat ham ahung che jouvin, akichatna ho le athilto ho chu aman jong ahin hemil tan. Hapta ni ho tobang ama jong gamvah doh talouvin, gamleng talouvin ana umin, nikhat hi apa neote khat hin gamlenpi dingin ahung tem tan. Boipu, tulai tah hi siga ga phat ahin, san aha neh lai tah ahije. San aha nehna mun, mun ni mun thum kahe in, nakiman a natha nop le tuni lhah le igachan ding ham kati hi chu o, ahin ti phat in aman jong, khoh louva hepa neo, hung kigol le chun igache na hide, atin. Hitichun amani jong nilhah le siga chang dingin akigo lhon in ahi. Sun nisat pet in meipum ho le meichang ho phatechan light ho toh akisem toh chat lhon in, nilhah lang ahung hi kit phat in amani jong siga chang dingin gamlang jon in akipat doh lhon tan ahi. Amun alhang agalhun lhon phat in aman jong, hepa neo, hoilai ham siga natina chu, tia adoh le, apa neo in jong ahin komu tan. Mol pangpang in ache lhon in, aken thei lheh jengin, kol panga kehpa chu aphung jong alen in, chule san jong aha neh lheh jengin, ama jong atha anom in, sa hung lut tei ding ahi tin, ama jong sakap dingin alungthim a kinepna anei jin. Apa neo in jong, boipu, nang hilai pa ahin, thing ho khu ven lang, kalna thei um le kal in lang, toumun kisem in lang phatechan, kei alhang lang jep a pa a khu kaga tou ding ahin, nilhah phat le che phat ahung hi teng le kihemat na hite, atin. Aman jong, henge henge hepa neo, atin. Hitichun mun chom chom a ahung kihom khen lhon tan ahi. Nisa ahung lhum lhah a, kho ahung thim got phat na hin, alungthim a athusei ho chu ahung kilang in, phat masa athilto ho le thilha a ana kitepna ho, thilhan eimai hen tia akampau ana sodoh ho le, atah a kamu lou le kicha ponge tia athusei ho jouse chu ahin kigel doh in ahile, kichatna le tijatnan adimset tan ahi. Sa hung lut phat, anai tah toh kilhon in, kicha lheh jongle, apa neo pa kom in jong agache poh chei choi nom tapon. Atouna thing chu neo asan, nem asan ahile, ama jong akichat thim tah jeh in, kal theilou sasan thingphung lentah khat na chun akijut doh in, hahsa sasan ulchem valiuvin, hiche thing namjal a chun akijut doh in, achung lang tah a abah kikah umna lang a chun agatou doh tan ahi. Achung lang a abah akikah lai tah chu agah peh thim in ahile, gah touna dingin akisuhsel in, ahinlah abah neo dang aumlou jeh a chun kilelhah ding jong tijat aumin, abah chu kani in ache in, ajam phei in, aleh lang a chun che ngam jong ahi tapon. Abul lenpa toh akikah lai tah a chun atouvin, ama jong thipchet in sa hung ding bou chu achang kit tan ahi. Ipi ham khat ahung poh ahi jongle, kichatna le tijatnan adimin amoh kinkin jeng tan ahi. Hitia kicha tah a sa achan lai ahin, kho ahung thim mang kei phat na hin, ahung poh thethu pan tan. Anoi lang tah a kon a chun thingbah ho, theoboh ho ahung kihot ling lah lah jengin, aman jong akho a avet ji le la amu thei ji pon. Sa chu tolnoi a hung ding bou a ahisap chu anoi lang hita louvin achung lang jo thingboh ho akiling lah lah jengin ahile, ole, sa jo khat toh hung ham tia akho ji jongle la amu thei ji pon. Sa jo ho themthem dingin thing ho chu len tah tah ho jong ahung kiling lah lah jengin ahile, ama jong alu chu len tah bangin akihet in, tijat tah in aumtan. Ajo jo nan, agal langa thingbah kiling keu seh hitalouvin, ama touna thingbah jong chu alehlang ahung kilep lah lah jeng tan ahile, ama jong akile lha deh chan in, ama hin akichat lheh jeng vangin, thilha sanga dingin jong agingmo deh pon. Vompi khat tou hi thingphunga hi hung vah phei phei a, abah ho hi ahin mat kai kai hinte tin agelin, ama jong ana pang tan ahile, atouna muna kon chun dei bangin ama jong akalsong doh thei pon. Ama kom lang ahin nei diu diu phat na hin, aman jong alai a chun aga khoh in aga ve tan ahile, mulbah thethu aletna len jeng, vom let lut jeng khat hi thingbah langa kon a chun kangkang in ahung vah phei phei in ahile, ama jong akicha lheh jengin, ati aja val jeng tan, akile lha deh deh jengin, abah dang ga kituh ding le ga kijut lhah jeng na thei thil aumlou jeh chun, hahsa tah a hung kaldoh ahi jeh chun ama jong akum lha vah vah thei pon. Ama chun vompi ham atin, ahinlah vompi dingin alen val jengin, amul ho jong chu asao thethu jengin, amai chu akhoh le amu thei pon. Amit changvah chu ahat val jeh in, amai ho chu itobang ham ti akimu thei pon ahi. Hitichun ol ol in ama langa chun ahung tan ahile, aman jong upai dang anei lou phat in, ameithal a chun akap chop jeng tan ahile, hiche mul thethu, bah let lut, vom let lut chu ama lang tah in ahung kichom in, ahin bo tan ahile, ahin bo phajap pon, apang chu akhut in ahin jut khah peh in, ama jong apet pet in, atouna mun chu inting sanga sang jep ho vel ahin, hiche lai muna kon chun akitang lha top jengin, noi langa chun pohdah in, atung tun in aga chu in ahile, ama jong ahai adong in, chomkhat chu akijel dan jengin ahi. Alhang langa apaneo in jong thalgin ahin jah phat na hin, ahung tuh sasa jengin ahile, aman la adonbut tapon. Apaneo jong alungdon man in, aman jong ahin nailut tan ahile, ama jong hoiya ana um hi aholdoh vah vah thei pon. Lai ho akhoh le in, thinglah ho chu aven ahile, ama jong chu apogin ajah phat in aga ven ahile, dei bang tah a haidoh thei louvin ana kisim cheh chuh jengin, aman jong ipi nati ham tin akin thei lamin ajut in, lungkham tah in tija tah in asinsah le in ahile, phat chomkhat jouvin ama jong dei bangin ahung haidoh thei tan. Aman jong chomkhat set atoupi in, ahung paodoh ngapchat phat na hin, apaneo in jong, ipi nati ham boipu, iti dan a meithal gin chu nang nahi lou ham, ipi nakap ham, i atile, hiche laiya hi hitia hi nana kisuhkhah thei ham ti ho chu adong tan ahile, aman jong imacha a-im nom tapon. Apaneo koma chun athilto ho le akap ma, ama jong ahin bo a, noi langa ama jong akile lhah dan thu ho chu abonchan ahin seipeh tan ahi. Ama jong akile lhah a, noi langa athi deh chat jeh chun, ipi tobang lhunga athilmu le ahin bo jong chu hoilanga suh a iti hitam ti jong aheman tapon. Hitichun amani jong um sot sot talouvin kangkang in in lama ahung kile hon tan ahi. In aga lhun hon phat na hin, a inkoten jong ana tijatpi lheh jeng uvin, ana lungdong lheh jeng uvin, amanin jong thil umchan ijakai ho chu aseipeh hon a ahile, tukal gam a che kit tahih in tin, a inkoten jong ana phoh uvin, damsel a nahung kile lut thei chu mi vangpha nahitai atipeh un. Lou ho jong nehsah thei thei anehsah uvin, phat chomkhat set akichol nem jouva hin, aman jong ameipum chu iti mong mong ham tia avet a ahile, achang jong angai ngai in aumin, alou ho akhodoh ahile, akep le meilou themkhat akah in, alou keh khat toh ameichang chu gingdoh joulou, lengdoh louvin aumin ahi. Aman jong athilmu chu amitchang alet dan ho le amul asao dan, atahsa let dan, akhut tin sao dan ho chu phatecha'n a inkote koma chun aseijin ahile, gamsa ahipoi, thilha joh ahi, tukal jan le gamleng in vahdoh tahih in, tin A inkoten ajahda phat uvin, hiche nikho a kipat a chun aman jong jan gamlen ti ho hi ana bol tapon. Ahinla, vangset umtah in anungjui umdan in ahung kilang tan. Jan seh le amang ho ase jin, kichatna le tijatna ho hi anei jin, a imut nop laitah le abang le ahung pengkhang jin, abang bang le houthei bihthei louvin, khohe louvin, tijat jat umin, nai ngam lou khop in ana um jin, hitichun dammona, natna phalou tah le hoilou tah ahin nei phat in, a inkote le insah inlhang ho ahin suboi lheh jeng tan. Jan seh le anu hin lhonglai a mi che gin tobang khogin ana ja jin, asot ji deh lou jeh a chun aman jong ipi ham khat jucha ham ahilouleh thil dang dang gin ho hinte tin ana gel jin, imachan jong ana gel sang pon ahi. Jan khat jong hi insah inlhang ho jong kholai in ahung uvin, amapa chu khatvei vei le boi thut thut ji ahi jeh in, sun hihen lang jan hijongle, khosung mi insah inlhang ho jong kholai leng damlou ve anei jing un. Hiche jan a jong chun pung 9 pung 10 lang chan hi inleng ho jong aum uvin, amaho jong imut phat ahi phat in a in cheh a akiledoh gam tauvin. Amaho potdoh jou nungin jong anu hin chomkhat seh atoupi in, asopi, a u anaote ho jong a imu gam tauvin, aman jong, "Boi, kei jong ga imu tange o, imut nom in," atin, phatechan apon ho asilpi in ama jong alupna mun lang chu ajon tan ahi. Ahin, anu hin angaito behseh jeh in a imu thei ji pon. Jan le abang le amang seh a hung pengkhang a, jat chom chom a hung um ji ahi jeh a chun, aman jong achapa chu phatecha imu nam tin parda chu aga keu jin, ave ji jin, ama jong alum kit jin, phatete a nom a a imut theina jeh a chun, anu jong alel val tan ahile, a imut ahung soh in, aga imut lhah got na ahile, lhonglai a khogin ajah jap jap ji chu ahin ja kit tan. Aman jong kangchan parda chu aga keuvin lhonglai lang chu aven ahile, imacha la mu ding aumpon. Hitia imacha mu ding aumlouva, khogin jong chu athip kit phat in aman jong imacha a gelsang behseh louvin alum go kit tan ahile, anaopa lupna khangphei alulhun don a thingphung khat kikoi chu akikhah banga khun ahung ging kit in ahile, aman jong kangchan parda chu aga keuvin aga ven ahile, numei khat hi thingphung chunga chun ana kitung tan. Ama jong akicha lheh jengin, apao la apaodoh ngam pon. Parda chu aga keu jin aga ve kit jin ahile, angai ngai in ana um nalai jin. Parda chu akhah tup kit jin, kangchan hiti chun aga ve ji jin ahile, chomkhat jouvin hiche thingphung chunga kitung numeinu chu hoilang asuh ham ti jong het louvin, akhogin jong kija louvin ana mang tan ahi. Anu jong chu akichat lheh jeng vangin, achate koma imacha aseidoh nom pon. Ajole amaho jong kicha khauvin tin, lunggel nopmo nan, hinkho nopmo nan neiuvinte ti chu agin jin aman jong koima amo hetsah pon. Jingkho ahung vah phat in, achate lah a alenpen pa mi upa koma chun athilmu ho chu koima dang koma seilouvin ama koma chun aseipeh in, "Nanaopau hi phatecha avethei khat ihol vah uva, phatecha ijansah vah lou uva ahile, hung boi dingin kamu e," ati phat in, amahon jong ajan thei ding ahin hol le tauvin, sah le lhang jet le vei a miho ahin dong le le uvin, hitobang natna le dammona jan thei koi tobang aum dem ti chu ahin hol le le tauvin ahile, thempu Maiba kiti ho khat hi ana min che lheh jengin hitobang natna phalou ho le natna kichat um tahtah thil ho ana jan ji le ana suhdam ji dan thu ho chu mi a konin ahin jason tauvin ahile, amahon jong aga kimupi uvin, achapau natdan le boidan ho chu asei un ahile, ama chun, "Kei koma khatvei hin pui un, ama hi anungjui um ahi, phatechan kin lou sempeh nang kate," atin. Hitichun hiche thempupan asei dungjuia chun amahon jong anaopau adamlou pa chu thempupa koma chun aga pui uvin, hiche thempupa jong chun lou phatah tah ni le thum tobang hi ahin pe in, adon ding loi, ahiloule neh ding loi, ikonga bu ding loi ahin sempeh tan ahile, hiche nikho a kipatna chun aman jong lou le ai ho chu phatechan ahin nen, ahung kivekol tan ahile, ama jong vangphat umtah in anatna le ana boijina ho a kona chun ahung damdoh tan ahi. Aboina le anat thohgimna a kona ahung damdoh phatna hin aman jong kicheh theinan anei tan, gam jong aleng ngai tapon. Chule masanga bangin hamhoi tho le hamdoh ti ho jong abol ngai tapon. Kihansah, kihatsah, chule thilha sanga anoisena a kampau lha ti ho jong abol ngai tapon ahi. Tunia din thusim hichan a chun akichai kit tai. Ana ngai jouse henga kipa thu kahin seije. Thusim thah a ikilamto kit kahseuvin ana damsel tauvin.